akuluakulu bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority kapena kunena zona kuti makla litazindikira zonena kuti panachitika usazina mtole kampani za lamya ku Malawi zinachita usazina mtole kwa achitatu a Malawi pakati pa bungwe limene la makla la finyatu nkhwiko kampani za lamya zimenezozo kuti zibweze value imene zinawomba kwa umbadwa Malawi kapena kuti kwabera Malawi padekeza pamenepo ndekuti alipireso chipukuta misozi enabe kumazadabwa kuti nkhani imene ndeiti chachitika chenicheni ndichani tafotokozani kuti tithe kutsata bwinobwino ayi ndithu makosana timadziwa bwino kuti bungwe la makla limakhala likuona zichitochito za makampani alamya marediyo komanso matelevision. Ndeno chimene chinachitika ndichona kuti pakati pa ambiri tinachita notice kapena tinazindikira kunena zona kuti mitengo imene timagulira bando inakwezedwa kampani zimenezi zomwe ndi za Airtel Malawi komanso TNM kapena kuti Telecom Networks Malawi zinakweza mitengo yake yokhuzana ndi mabando kaya pa intaneti kaya amavoice chimozimozi ma SMS ndi kuti zinthu zimenezonso anazikweza ndipo satira kukwezedwa kwa mitengo imene ambiri anayankhulapo kudandaula kuti no ndi mmene nkhani zokhuzana chuma zikuyendera pa Malawi kukweza kwa mitengo imene kuli ngati chitodzo ndipo bungwe la makla litawunikira bwinobwino nkhani yokhuzana ndi kukwezedwa kwa mabando amenewo ndi zina zotero ma service amene kampani zimenezi zimakhala zikupereka kwa Malawi. Mano tinaona zona kuti ngakhale Malawi anadandaula motani palibe china chonse chimene chinachitika. Mitengo imeneyo inakhazikitsidwa anthu anayamba kulipira bando zodula kandi otigula ma service enake kuchoka ku kampani zimenezi zinayi ndithu zodula anthu anafika kungozivomereza kuti nanga titani potengera kuti amene anapasidwa udindo opanga regulate zichitochito za kampani zimenezi akuona kuti ali chete safuna kumva madandaulo a Malawi ndimene ndithu nkhani zake zimakhala zikuyendera. Komano chimene anthu samazindikira nchonena kuti abungwe limene la makla limene likusogozedwa padakali pano pa ndi amayamiko Nkoloma amene ndi director general kumene koko khala pasi kumapanga scrutinize imene kampani zimenezi zikupangira pankhani yokhuzana ndi kukwezedwa kwa mabando kumene koko ndezi kuna kuti mukauniuni amene amakhala akuunikira makosana amenewa anazazindikira zona kuti ngakhale anapanga effect kapena kuti anakhazikitsa mitengo imeneyo komano sanasatire ndondomeko zina zimene akusatiridwa potengera ndi malamulo a bungwe imene la makla ndipo potenga ndi malamulo amene anaphwanyidwa ndi kampani zimenezi ndonena kuti akuti chimene chimachitika nchona kuti akafuna kukweza mitengo ndekuti amakambirana ndi bungwe imene la makla akaonaona ndekuti no agwirizana nazo amaklawo ndekuti no kampani za lamya zimenezi amene anakupanga effect kapena kukhazikitsa mitengo imeneyo kuyamba kugwira ntchito kandi service imeneyo ikayipanga approve pameneno imayamba kugwira ntchito. Ndeno kumbali ya mitengo imenezi kuna kuti magazi amene amakla anagwirizana nazo lino atha kukweza bwinobwino potengera ndi imene anaonera komano makosana amenewa a TNM komanso Airtel atangouzidwa choncho ndi kuti nthawi yomweyo anakwezeratu mitengo imeneyo osasatira ndondomeko imeneno amene akutsatira ndondomeko yake imanena zona kuti asanakhazikitse mitengo yatsopanoyo amene akuaziwitsa a Malawi kuti akweza mitengoyo ndi notice imeneyo amene akuipanga kwa masiku okwana asanu ndi awiri kapena kuti 7 line kuti mwina sabata ya mtunthu ndi kuti no akulemba notice imeneyo kuaziwitsa a Malawi kuti no akweza mitengo ya service imene amakhala akupereka ndeka nkhani mabandoyo amene ndithu kuziwitsa a Malawi nkhani imeneyo osangoti apanga approve iwo nthawi yomweyo ndi kuti kukhazikitsa mitengo imeneyo zimenezozo nzophwanya malamulo ndi imene akufotokozera abungwe imene la makla. Ndeno potenga ndi chikata chimenechi chimene amakla alemba akunena zonde kampani zimenezi atangozipasa go ahead nthawi yomweyo ndi kuti anapanga effect kapena kuti anakhazikitsa mitengo imeneyo malo motsata ndondomeko ija yomanena zona kuti akhale kwa sabata kapena kuti kwa masiku asanu ndi awiri akuaziwitsa a Malawi nkhani imeneyi inako imeneyo ikapanga lapse kapena kuti masiku amenewo akamalizika ameneno kuwezano ma service amenewo ndi chimene chinachitika ndichona kuti magazi amenewo a TNM komanso Airtel mitengo yatsopanoyo amene akuikhazikitsa pa 26 June chaka chimene cha 2026 pamenenso tinapanga chidwi publication yokhuza ndi magazi amenewa a TNM komanso Airtel akumaza fotokoza kunena zona kuti mitengo imeneyo anayipanga publish pa 26 June chaka chimene cha 2026 chitsanzo chake ndi chithunzi chimene tikuchiona pa skini pa topo chimene chotondoti kapita pa website ya Airtel ikufotokoza bwinobwino kuti mitengo yokhuzana ndi mabando ma voice bando amenewo m'munsi mwakemo takuonanso bwino
bwinobwino alembano kuti anayipanga effect kapena kuti anayikhazikitsa pa 26 June chaka chimene cha 2026. Komano zimene zinachitika ndizona kuti maganizo amene watangopatsidwa go ahead anapanga effect pa 2 June chaka chimene cha 2026. Ndikuti pa 2 June pomwe amene anakhazikitsa mitengo ya mabando amenewo, ndikuti anthu ena ake amene agula mabando tsiku limenelo la pa 2 June analipiratu ndalama yokwera, zomwe ndi zosemphana ndi malamulo amenewo. Awo posatira zimezi zapezeka zona kuti amaklawo atazindikira zona kuti anachita usizinantola a Airtel komanso TNM alamulatu kampani zimenezi zikuti abweze bando zimene zinagulidwa pa tsiku limene lili zafika pa 26 June chaka chimene cha 2026, lomweno ndi official tsiku kapena kuti tsiku lokhazikika limene limayenera kuti kampani zimene zikhazikitse kubwezedwa ka mitengo ya maservice yawo, kapena kuti mabundles amenewo kubweza kwake azibweza no difference kapena kuti kusiyana kwa mtengo wa bando amene anthu amagulira m'mbuyomo, mweno nthawi imeneyo unali wotsika posiyanisa ndi mtengo umenewo anthu agulira bando padakali panopa. Value imeneyo kapena kuti ndalama zimenezonso zimazipange convert zikhale m'bando, ndikuti abweze bando imeneyo komanso akabweza bando imeneyo akuyenera kupereka chindapusa. Andino chindapusa chimenecho chikhalanso mu fomu ya bando, ndi zimene akufotokoza maganizo amene amakula. Ndeno tingoyerekeza munthu anagula bando ya 50,000 pa tsiku limenelo la pa 2 June chaka chimene cha 2026, ndi bando imeneyo amunena kuti mbuyomo amanena kumpasa 40 GB, komano m'malo mwake ndikuti chifukwa choti anatengera zoti akweza mitengo ndikuti ma GB amene ampasa pa ndalama yakwana 50,000 inali 30 GB. Ndikuti chimene chingachitike chonena kuti kampani zimenezi zikuyenera kumbwezera munthu amene 10 GB imene amene akulandira pa mtengo wa mbuyo mwakalewo asanakwezewo, akachoka pamenepo ndikuti ampasenso chindapusa pamenepo. Chindapusa chake chikhala cha mapesenteji otani tili kudziwa, mano tingoyerekeza kuti atayika chindapusa cha 10% ndikuti munthu ameneyo akuyenera kulandira 11 GB, ndimene ndithu nkhani zake zikuyenera kuyendera pamenepa. Makosana amenewo apasatu nyengo apasa kuti pa 31 July chaka chimene cha 2026 ndi date yomwe makosana amenewo akampani za Airtel komanso TNM akhale zona kuti akonza china chilichonse makastoma amenewo abwezera bando imeneyo komanso chindapusa chakecho apasatu, ndimene nkhani zake zikuyendera pamenepa. Ayi ndithu tiyamikire makamaka makla pozindikira usizinantole umene kampani zimenezi zinachita, chifukwa kuti kupanda makla palibe munthu amene anakazindikira. Ngati ena ake anakazindikira mwina mwake kapena mwina ena ake anazindikira chani kupanga notice ndikukapereka dandaulo ku makla ndi zotheka ndithu, komano nkhani yaikulu ndimeneyo kuti athandiza makamaka pamenepa pakuzindikira umbava umene kampani zimene zinachita. Of course kampani zimenezi pomwe zakweza mitengo ya mabando amene ofunikanso kuwaunikira bwinobwino makamaka mphamvu zake kapena kulimba kwa bando zimenezo. Faso tu kulipo kweza mitengo mano bando zimenezo munthu akamba kugwiritsa ntchito ngokhala kanthawi kochepa ukuona zona utakuza kugwiritsa ntchito 50%. Secho munthu mwina alibenso chidwi ndikuonera kanema pa intaneti pano mwina angowerenga mapost chani kapena kulemba mauthenga ena ndi ena kama email ndi zina zotero, sagwiritsa ntchito zinthu zimene zimatenga bando yochuluka, komano ena akupangira maganizo amene wawa kukhala ngati zona kuti azipanga stage kuti munthu angagwiritsa ntchito kwa period iyi azipezeka zona kuti azimtumizira ma message kuti agwiritsa ntchito ka 50% after so period ina yake ngomutumiziranso uthenga kuti agwiritsa ntchito 70% kenako basi pamuza zoti bando yanu yamalizika chani, zinthu ngati zimenezo. So kulimba mphamvu kwa bando zimene anthu amakhala kugwiritsa ntchito funanso mutaziunikira bwinobwino, chifukwa ndalama ndi yavuta kwambiri pa Malawi. Kesi zabwinonso kupeza zoti munthu avutika kwambiri kesi athu kuti osati masewera kugweba magobo osiyanasiyana kuti apezeka ngachepekena kake. Ndi ayi ndithu ndiwerengeko news masamba mchezo mwakuti kunja kulinji azipeza zoti kula bando ngokhala maminesi ochepa ngokhala mawazi ochepa bando zimenezo azipeza zoti zatha. Ayi ndithu sizabwino. Andiso mngamapanga approve nekhoza na mitengo yofunanso kumaunikira bwinobwino nekhoza ndi mmene economy ikuyendera, fero anthu akupanga struggle osati masewera. Of course kampani zimene zimatha kubweretsa justifications yawo kuti kaya akwezera nawonso service amene amakhala kugula kaya kunjako chani mwina materials ndi zina zotero. Awanso muziganizira ordinary Malawians anthu asapinjike kwambiri. Tiye ndithu tisasendane ya Malawi okhaokha pato kulipo kumasendana tikuyenda zinthu zimenezo sizabwino. Machazi ma service provider akamadandaula nkhani yokhuzananso ndi service yawo muzionanso kudandaula kwa anthu kuti anthu akudandaula motani background. Pato pano pa bando ya 1000 ndera kumapasa 400 MB ndeno 400 MB ungowerenga mapost ochepa wizoti munthu bando imeneyo yatha osathaso ndi malo ochepa osakhalanso malo ambiri wizoti bando imeneyo ndikuti yasazika ndithu yapita. Pano mumfose munthu kuti apeze 1000 imeneyo tuwakumakhesa thukuti osati masewera. So zinthu zimenezozo khala kumipandoko kumaunikiraso zimenezozo. Malawi asasendedwe kwambiri ayi chifukwa Malawi sangapite kapanga bargain ikampani zimene za Airtel komanso TNM kukambira nawo ndikuti ndiniwo magayizi amakla ndi kumenekoko Malawi akumadandaula kumamvanso
komanso kudandaula kwawo osamangomva mbali imodzi ayi. Andiso service zamagetsi amene zilipuwa kwambiri, akuyimba makhozi chani sizikugwiranso bwinobwino. Ambiri akudandaula m'makwalalamu akayimba mafoni kupeza kuti foni ngokhala chete osadziwikanso zoloti zikuti bwanji kaya kumeneko network ndi kujama ndi zikujamanso osati masewera. So magaya makira ndi responsibility yanu kuonano kuti zinthu zimenezo zikuyenda bwanji apange fix zinthu magayezi amene asamangokweza mitengo komwe asamaganiziranso panga deliver service yabwino. Amalawi akuyembekeza service yabwino ndi asamangowalima kumangowasenda chonsecho service yake ndenso ilipuwa kwambiri pa ground. Anyways mankhani zake ni mezi kuyendera makosana zoti ino mukuonapo bwanji pamenepa unakondwera ndi kukwezedwa kwa mabando amenewa kapena chili ngati chipinjo amakapotengeranso mmene ikonomi ikuyendera pa ground. Kati tini maganizo oti tofotokoza comment section manoti kamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.